Silapha kule ndawo kuthiwa yiCuba Freeway eNewlands. Sinengxaki apha, sinengxaki enkulu kule ndawo. Ii-councillors mane zizosixokisela zitshintshatshintshana ngathi, ngoba ezi councillors zale ndawo kwaWard 17 kwaqala umntu oyi-councillor apha enguMankahlana samripotela into yokokuba asinambane kule ndawo, asinandlela kule ndawo, asinamanzi, kodwa nali dama sinalo. uMankahlana wasithembisa kangangokuba wada waphuma naye kobo bukhansila. Emveni bephumile kobo bukhansila kwangena uMoyikwa. Wafika uMoyikwa apha late ngesithuba zo-5 sekurhatyela. Wafika bumnyameni singenawo nombane, samxelela into befuna uvotelwa. Samxelela unantloni into yoba ufune wena uzovotelwa, kodwa uza kubantu abangenambane. Wasithembisa naye wathi no, uzawuzama into yokuba asinike umbane kule ndawo niyibonayo. Kudala abantu banama-30 years behlala apha bengenawo umbane namanzi nendlela elidaka eli le ndawo. Imoto kakunzima nohamba, sisela amanzi amdaka apha kule ndawo, amanzi kaGqampompo. uMoyikwa wasithembisa ke, saqonda nathi emveni besithembisile uMoyikwa masiye kuye. Saya ke siba yi-6, yayindim mna Sitemela, yaba nguNolusapho, yaba nguMpondo, yaba nguMampondo, yaba nguNombelungu noMpente. Saya kwaMeya eMonti eBuffalo City. uMeya wasinika idate yokokuba kufuneka siphinde sibuye. Safika ngaloo date uMeya wasikhuphela umntu ozakuthi umntu amamele iingxaki zethu zale ndawo eCuba Freeway. Sisengxakini ngulo rhulumente usiphetheyo ungasihoyanga. Ii-rights zabantu lo rhulumente akazazi. Wathi uMeya ke yena sasichaza ii-rights zethu, wasinika enye idate uMeya yokokuba uzasibizela aba bantu, umntu wombane nomntu wamanzi nabantu abenza indlela. Safika kuloo meeting, bafika nabo bantu ndibachazayo, kodwa into endiyithethayo uMr Bam, umntu wayekhona nayo kuloo meeting. uMeya wathi ke ngoku abantu bamanzi mabasigalelele amanzi temporal, abantu bamanzi mabasigalelele temporal, ngoba kufuneka sibe neetephu nali dama. Eli dama eli lenzelwe wonke umntu, not idama libe lapha kodwa lifide abantu baseNxarhuni nabantu baseMdantsane. Thina abantu bahlala apha asinamanzi. Wamxelela kuMeya nabantu abenza indlela, wasithumela apha kwa-6. Sowutsho kwa-6 kumntu oyintshaji ezindleleni. Samxelela into ethethwa nguMeya. Embaneni sasiwa kuMr Bam kwamasipala. Hayi, sanyuka sisihla ke malunga nombane, ezinye ziyaqhubeka izinto, indlela yaqhubeka. Emveni kwethuba yaqhubeka indlela, amanzi singawanikwa mali uzogalela uGqampompo. Kwasike kongezwa uGqampompo, iStandby basifake litephu. Sayihambela indaba yombane, sayincama uKhawunsila Moyikwa. Ndada ndayomthatha ngemoto yam eofisini yakhe, ndathi masiya kamasipala uyasifuna uMr Bam. Wathi uKhawunsila masihambe uyawulandela. Zange aye laa khansila kuthiwa Moyikwa. Ndithetha into yokokuba asinambane apha, sina over 30 years singenambane kule ndawo sihlala kuyo. Into enzekayo ke ngoku yile,
umbane uyafuneka abantu banika umbane. Iifriji zethu zikhabhathi apha, iifriji zethu, i-microwave azisebenzi. Kukho abantu abagulayo, iipilisi neenaliti zabo kumele zingene efrijini, bahamba neepilisi zabo neenaliti zabo bozigcinisa kwezinye iindawo. Zange kumoyiko asifakele mbane. Umlungu wale ndawo uBrandt lowa unayo ileta, ndamnika uBham ileta ethu uBham makathenge lo mhlaba, ngoba eli dama balithenga lona idama bawushiya umhlaba luhlala ngabantu. Umlungu uyikhuphile ileta ethu lo mhlaba uyawunikezela kubantu, ke abantu bangahlala kodwa ufuna imali yakhe umlungu. Umasipala iBCM iBuffalo City iyaba-abuse abantu kakhulu. Ungahlala over 30 years ungabi nalanto, ungabi nambane. Sizoripota lo mbane ke ngoku, sifuna umbane apha kule ndawo, sifuna umbane kakhulu. Kangangokuba emveni komoyikwa kwangena ngo-2022 uVeliswa, hayi naye lo councillor leyo yazapha sayixelela ingxaki yethu yombane, ngoba indlela ibiseyilungisiwe. Lo Gqampompo ke beungeziwe, wasithembisa lo mntana kwi-last meeting. Ndamxelela straight ndathi eyona nto efunekayo kule ndawo ngumbane. Abantu balapha bakhathalelwanga ngurhulumente we-ANC because apha kuphethe i-ANC. Ngoku kunyanzeleka uba sikhompleyine kwikhansila ebekwe i-ANC. Wasike wandixelela kanti kuMr Bham xa sibuyayo somnika i-report back uba umoyikwa akafuni ukuya emoti. Wathi uMr Bham uza kwenza njani, masizameni size naye. Kodwa bayayazi ngabo abathe ukhansila makangayi phaya, ngokuba kaloku sifuna iirayisi zethu. Ngoba immediate kuya kwakhe phaa umoyikwa kuzawunyanzeleka bakhuphe ezi millions zifunwa ngulo mlungu. Lilonke bantu bakwa-BCM TV, sincedeni ngoBuffalo City asinike umbane kule ndawo. Sisamcenga okwangoku sonele tu. Lo Veliswa enze nix, ikhansila yangoku uVeliswa akenzanga nto. Sifuna umbane kule ndawo, abantu kudala bedikiwe ngoku. Enkosi. Into ingxaki esinayo apho kukho abantu abaqhawulelwa iintambo zombane, and baqhawulelwa iintambo zombane nje baneminyaka 5 bengalayithi nee-3 years. Abo bantu ngamaxhekwazi nabantwana, banabantwana bafundayo. Ngoku besifuna uqonda uba why aba bantu bengafakelwa mbane, abafakelwa nezisola. U-Eskom akeze azolungisa iintambo zabo, sifakelwa isola, bona abafakelwa ngoba kuthiwa babe nombane. Ngoku besifuna uba naba bantu ke babeqhawulelwe iintambo bafakelwe isola nabo, ukwenzela uba balayite njengabanye abantu, ngoba ngabantu abadala, amaxhego namaxhekwazi. Kwamasipala nangoku kule khansila besiyile kwamasipala, sihamba ubuqu nomlungu lo uthi akanangxaki ngendawo lena mayibhatalwe. Asiboni into ihamba yonke into ethi hayi sime kule ndawo ngomhlaba, sicela impendulo. Okwesibini, le ndawo sime kuyo eligaleli liVersfontein, eligale uzenzele into esiyilindileyo iyi-1. Mhla wayelapho uPremier hamba noNantsika noMeya kuququzelelwa i-election, wayelapho uPremier wayibona le ndawo. uPremier wathi ayondawo imele bangandivotela umntu lena kule 30 years sithetha ngayo i-ANC, kusitsho yena. Ngoku namhlanje sivama xa sibheke ezimpizweni kuthiwa amaholo maninji etyhubha. Andiyazi uba maninji phi, yiyo le ndawo kokoko kwavotwa sivotela kwela mazinki. Akho nto sasithe sicela noba libhangana sikwazi ulungiselela. Nanjengoba kutshiwo ke funeka sisapote into zithethwayo. Amanzi itanki nali liVersfontein lipitsili lelamanzi, asiseli manzi. Uba usuka ngoku ubheka kwezaa mpompo, amanzi ufuneka kwasele ngokuthi akhona, uba wekho awuseli. Andiyazi noba thina funeka simane siqhawula usela, simane 3 days singaseli, siyosela kwelesine, asinqanwa.
nanga amatanki akhona nazi impompa ayihambi ngendlela erayithi. So sicela uncediswana ukuya kulaa nto ibithethwa ngulaa mama ke yesola. Asi-understand into yesola ibithetha uthini, ngoba abantwana bakhona nakule mizi yaqhawulela intambo. U-Eskom angasafaki into, akasafaki into u-Eskom. Wayeka ufaka 5 years umntu uhleli okwayiqhawulela intambo, Eskom akalandeli. Sicela into yoba abantu bafakelwe intambo bonke, banabantwana abafundayo njengaba nabo bangenabantwana, banabantwana abafundayo. Abantu amabafakelwe isola. Nezo sola kukho nto ziyenzayo ibhekephi ngoba azilayiti ngoku apha ngemva. Thetha ngesola ezingalayitiyo, ilapho ke. Siyacela ke ngoku sithetha ngolu hlobo ke. Sithetha into yobana mabake beze ngokwabo, hayi ukuthi asiyazi uba uceba ukhona, hayi ukuthi asimazi umusipali. Sicela uPremier noNantsika noMeya beke bazosiphendula kakuhle. Kwangoku kuse-early lenza sizazi uba singobani. Mhlawumbi ngoku awayesithembisa ngeholo apho wayibona izikiphu eziyelo zabantwana. Sasibaqokelela kwinto mababe ngamavolontiya. Ngoku namhlanje asiyazi ubana kutheni ingenzeki 5 years kuthiwa akukwazi uba khona eholo. Sizocela bazosiphendula. Enkosi, siyabulela. Okay, masilungise le ndawo. Ikhona ke le ndawo sifuna uba isiqiniseke kuyo. Sinengxaki apha kwicala lendlela. Apha sithi sicela just izitrato zethu zikrwelwe noba zigalelwanga. Phakathi kwezindlu makurhwelwe izitrato. Ayenzeki ke loo nto. Usuka apho uzawuthula ibhokisi, uzawungcwatywa umntu. Funeka usuka apha nebhokisi, ubhathabhatha uhambe apha 100 meters, 200 meters ukuyofika kulaa ndlu. Akukho ndlela ikwazi uyofika kulaa ndawo. Indlela esizilungiselelwayo kufanele kulungiswe nje ezi zobetha i-main road for iteksi. Apha phakathi kwabantu indlela zenziwe. Sasithe ke siyacela nje jathi uba nokrwelelwe okungakhange sigalelelwe mayibe khona into eyenzekayo. Ithi ke zikwazi ukwenziwa ke indlela. Kubekho umntu ofayo kulaa kona. Xa kuthe kwabhubha umntu ke phaa siyayibona igandaganda yamasipala iyakwazi uyokrwela phaa xa siye sathi akho ndlela iya kulaa mzi. Funeka uba makuyokrwelwa. Andiyazi ke noba funeka kubulawa abantu na for into yobana uzokwazi ufunyana indlela. Siyacela make sizophendulwa kule into sikuyo. Sizawubona enye iplani wena, sizoyeka kule nto sikuyo. Zikhona iindlela siza nazo. Enkosi.